Halo, ndabaramukije bakunzi ba MMI mbaza mfise inyishu channel ya hama nkuko nari nabibasavye last time narabasavye ndababwira mugire subscribe kongera ari channel shasha na creye shaka nze ndashikiriza ko ibintu bitandukanye. Rero iyi shene ni shene nshasha na creye nifuza kuzoza ndashikiriza ko amavideo avuga ku bintu bitandukanye cane cane bijanye n'ubuzima turimwo, sana nka amabanga yinyegeje mu buzima donc abantu babayemwo hanze y'Uburundi. Benshi ntibabivuga ariko je nashimye kubibasangiza. Yego nzohera mu bihugu maze kugenderamwo ndababwira ukuntu bimeze, ndababwira ibisabwa mu kujayo, ndababwira umaze kujayo ingene witwara, haba hano muri Afrika canke hanze yaho. Ego ku bijanye na technology, ku bijanye na traveling canke ingendo, ku bijanye na lifestyle yo abroad yo hanze y'Uburundi, ku bijanye kandi na mobile technology. Rero nifuza kuzohera kuri mobile technology hama ngende kuri lifestyle na abroad, then nzoca ngenda kuri visa issues, yani ibintu bijanye na visa. Rero guys, ni vyinshi nifuza kubakorera, kubashikiriza, ni vyinshi nabateguriye. Ego sinibaza ko mwobirata, ni vyinshi cane, ego cane. Rero ndifuza ko ivyo maze kumenya nobibashikiriza namwe hagira ico bibunguye, tugahanurana ku bijanye n'imibano, uburezi bw'abana. Yego hama nibaza ko ari channel nziza izofasha abantu batari bake. Stay tuned rero mugire subscribe, mushare video please, ndifuza subscribers. Rero urumva ni mwebwe nyene, usangije video abandi umaze kuza hano ukaraba ukagira comment yawe ukambaza ikibazo, nanje ndifuza ibibazo mumbaza kuko urabona n'izina ryanje. Ego rero urumva nizera ko bizogenda neza, ndabafitiye inkuru nyinshi maze gutohoza, ibiganiro ndiko ndabategurira biryoshe, nizera ko vyose bizogenda neza rero. Yego ni video, iyi ni post ya mbere nshizeko, urabona ko ata video ifise, ni ijwi hamwe n'ifoto, ariko next time ngira ntangure ku uploading ama video y'ibiganiro nyene bisobanutse bitomoye bikoze, nase ko haguma ari empty kandi subscribers batanguye kugira subscribe. Yego muryoherwe rero, Imana ibazigame. MMI forever.